Pangani click subscribe button. Kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Pepani, former President Dr. Lazarus Makathi Chakwera amenenso ndi President wa chipani cha Malawi Congress. Pepaninso a former First Lady Madam Monica Chakwera, a Speaker a nyumba ya malamulo komanso ma Vice President athu opuma mulandire kupepesa kwanu. A President popeza kuti kunjaku kwa mvula umene tilili ine naima m'malo mwa directors anzanga kuchokera ku chipani ndi uthenga umodzi chabe ofuna kuthokoza makamaka akubanja ngakhalenso abale onse akuno Kasungu chifukwa chozindikira kuti olemekezeka Madalitso Kazombo adavala nkhope zambiri. Kuno amachoka ngati mwana, amachoka ngati bambo pa nyumba, koma anakasanduka phungu, speaker, campaign director ku chipani ku region, nkhalenso wakhala director of recruitment, zimene zinampangitsa kukhala munthu wawina aliyense. Ife tabwera mwachisoni agogo akaomba ndi magogo onse kuno kukubwezerani mwana wanu asali mmene munakalakalakira kuti akhalire. Tidakakonda kumabwera tisangalala naye ali moyo. Koma pepana akubanja kuti mwana amene munampereka ku ntchito zina za dziko kwa zaka zopitilira 12 tabwera naye ali chomwechi. Tinenabe kuti landirani mwana wanu pepani ampingo, landirani mwana wanu pepani akubanja, landirani mwana wanu inu akuno Kasungu, nkhale tabwera naye ali mwa mtundu umeneyo. Tikuliya nanu limodzi, tipitilizabe kuliya nanu limodzi, chikhulupiriro tinacho titonthola. Tinanena kuti tisesa, tikasesa tiyenda chitsogolo momulemekeza pozindikira kuti chimene anakafuna kuti chichitike tikachichitebe ndifeyo. Alengeza akubanja kusesa nkwamawa. Dzulo tinafotokozera programu ina yokumana ku headquarters, koma talandira uthenga kuchokera kwa Secretary General wa chipani kufotokozera kuti akhulupirirabe pemphero ndipo ali mpemphero limenelo molemekezanso malamulo onse a dziko. Kotero apempha kuti programu imeneyi isakhalepo iwo wayimabe pa Yesu Khristu. Tikuthokozeni a Speaker a nyumba ya malamulo Bambo Gafar Samir Suleiman, tikuthokozeni Bambo Musowa, Mai Jorobala, tikuthokozeni kwambiri. Komanso atsogoleri onse azipani zosiyanasiyana, olemekezeka Atupele Muluzi, olemekezeka Bambo Khumbu Kachale, olemekezeka Dr. Michael Usi, Amayi Kaliata Akweni. Mwafika kuno mumadziwa kuti mukumperekeza mada wa Malawi Congress, koma inu yomwanyamuka nkubwerabe kudzafika kuno. Mulungu akudalitseni chifukwa cha chimenechi. Mumadziwa kuti mudzapeza anthu a Malawi Congress ambiri inu muli azipani zosiyanasiyana. Mwayendabe nkubwera kuno mwalemekeza chimenechi. Mulungu akudalitseni kwambiri mukamabwerera. Ambuye akudalitseni. Pangani click subscribe button. Kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.